Nya 23 April Nokber Watwi phaima bai chukjagya nukhungni borok kisa misa raba rawui chawui tongma bai tini 28 April ni salmario Watwi tei Nokber kotor phaima bai rabar buphangrok swbai klangbai kha tei o Nokber Watwi phaima bai Nokrok bo swbai Sokrop klangbai kha Swbai Jala district o nai tongdi chini mangpili o.